Wait. Aku ke dapat sama sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Alun Nursi. Saya berasal dari kelas 10 lanjut 2 tahun 6 kelas 1. Di sini saya akan mempresentasikan tentang kawan-kawan saya yang perencanaan dan manfaat dari menurut serta saya burger. Dalam proses saya akan menjelaskan isi kabel penting yang akan saya presentasikan. Kabel penting yaitu pada saat saya menjelaskan isi kabel. Selanjutnya saya akan menjelaskan tentang topologi. Jadi dalam topologi adalah jenis topologi dari komputer di mana semua perangkat terhubung ke satu perangkat besar seperti hub atau disk. Jika perangkat satu besar bisa dibaca lengkap. Namun kalau satu kabel dalam putus perangkat lainnya tetap lemah. Keunggulan dari topologi besar adalah mudah menambah perangkat. Mudah menambah perangkat jika jadi berbuka, yang lain tak terbuka. Berarti misalkan jaringan lebih stabil. Yang kedua adalah sharing folder. Untuk pengertian sharing folder, proses pembagian folder atau file dari satu komputer ke komputer lain dan juga jaringan agar bisa diakses bersama. Untuk langkah-langkah sharing folder ada pilih folder yang ingin ditampilkan, klik kanan lalu klik property disk, button sharing, klik share atau advanced sharing, pilih kiri pengguna lalu klik share, folder siap diakses lewat jaringan. Yang ketiga adalah printing kabel. Untuk penjelasan printing kabel, proses pemasangan komponen yang dibagi maka daun kabel jaringan menggunakan alat printing agar kabel bisa digunakan untuk koneksi jaringan. Cara pemasangan pasti berbentuk TP, sumber kabel sesuai dengan kabel rata-rata. Kabel konektor dari 55 jepit menggunakan alat printing lalu cek kabel dengan detektor. Terakhir ada simpulan. Printing kabel digunakan untuk memasang konektor pada kabel jaringan. Adalah susunan jaringan dalam membangun dan menggunakan jaringan komputer. Sebelum saya akhiri, apakah Bapak Ibu ada pertanyaan? Kamu buat sendiri nih. Ya, Kata-kata kesimpulannya itu persis sama dengan teman sebelumnya. Ada yang persis sama. Ya, kamu buat sendiri. saya yang kesimpulan ambil dari yang kesimpulan ambil dari Bukan kata-kata. Jadi bersama persis. Makanya saya tanya. Kamu buat sendiri. Karena apa? Temanmu sebelumnya ada yang persis. Kok bisa kamu kalau sebutkan dan saya apa? Oh ini. Kata-kata kalimatnya itu sama. Ya, itu saja. Oke, praktek server, switch sama PC Pak. Sulit apa? Apa rasanya Pak? Iya. Apa bedanya? Untuk itu saya belum tahu Pak.
praktek saya dengan salah folder. Habis itu saya pencet folder lalu di kanan. Terus saya tidak ada untuk pilihan di fase itu, saya pencet slow mode langsung lah. Habis itu ada pilihan di fase itu, lalu saya pilih masuk Google. Setelah itu saya memilih SD1, lalu setelah saya memilih lagi right atau breakout. Ya. Nah, jika bisa itu hasilnya replay Pak. Kalau tidak bisa,